Ya, ataupun ureuëng. Insan, dasar kalimat insan, insan nyan daripada nasa ataupun nasia, manusia, artinya penuh dengan kelupaan. Tuwoe muwoe, nyan cit geutanyoe meunan. Tanyoe manusia tuwoe muwoe. Peue tuwoe muwoe? Tuwoe muwoe bak barang geupeue. Baik tuwoe muwoe nyan ata nyang peurintah ataupun tuwoe muwoe nyan ataupun tapeutuwoe-tuwoe droe teuh. Nyang geukheun buet maksiat. Kadang-kadang maksiat nyan dari idéh dalam tok, hana iteubiet-teubiet u luwa, terkadang-kadang dari dalam até sampai trok iteubiet u luwa. Watée nyan keuh neubri ganjaran, neusiksa lé Allah dengan sebab berbuat maksiat. Dan yaitu yang ditakdirkan bahagia oleh Allah Taala dengan hampir daripada hadarat Allah. Dan dalam até cit neupiléh lé Allah Taala ureuëng nyang bahagia dalam ridha Allah. Ureuëng bahagia, pakon bahagia? Bahagia bak soe? Bahagia menurut Allah. Pakon bahagia? Karena roh dalam ridha Allah. Soe nyang ridha Allah Taala nyan? Ureuëng nyang toe dengan Allah. Soe nyang paling toe dengan Allah teuh? Ubena anggota tanyoe nyang paling toe dengan Allah adalah até. Dan nyang paling saah toe geutanyoe dengan Allah, neupeugah lé Rasulullah watée tasujud. Seakrab-akrab insan, seakrab-akrab hamba dengan Tuhan, dengan Allah adalah di saat geutanyoe melakukan sujud dalam salat. Meunyoe lam sujud sembahyang hana toe cit perasaan tanyoe ngon Allah, nyan berarti ka abéh. Ka neupeugah inan paling toe, hana toe cit. Nyang ka abéh nyan hana cara lé untuk toe. Inan nyang toe. Ka tasujud lé geutanyoe mantong jiôh tanyoe dengan Allah. Duk, duk. Oke je. Hai ka tapeuduek ulée iho bak taneuh, bak tumen tapeuduek ulée. Padahai ulée dasar keumuliaan. Ulée ka gét miyueb, ka santeut ka leubeh manyang ulée, ka santeut ulée ngon tapak, ka manyang punggong teuh. Nyan inan bukti hina geutanyoe dikeue Allah. Han toe cit tanyoe. Hana meurasa lé geutanyoe, han item meurasa lé até teuh nyang bahwa nyang tapeubuet nyan cit keu ata geuyue lé Allah. Karena geukheun deungon ihsan, kiban ihsan nyan, "Wa'bud rabbaka ka'annaka tarahu." Sembahlah Allah seolah-olah kamu melihat Allah. Han item deuh tiat nyan, "Fa in lam takun tarahu," neupeugah Nabi, "fa innahu yaraka." Teukeudi lé geutanyoe, han item deuh Allah Taala bak até teuh, bak mata até, beutayakin mantong Allah Taala deuh neu geutanyoe. Ya, meunan. Nyan na tingkatan-tingkatan. Bahagia hamba, neupeubahagia lé Allah. Pajan hamba bahagia? Di saat toe deungon Allah. Kiban cara ngat toe deungon Allah? Peutoe até lé. Meunyoe ipeugah lé babah, "Lôn toe deungon Allah," tapi até tanyoe hana toe, nyan salah. Peue salah? Bak babah toe. Lagée tanyoe tapeugah tameuiman ngon Allah, buet hana meuiman. Tapeugah tanyoe tameuiman ngon Allah, tanyoe tapeugah tapatéh Allah. Tapatéh na uroe kiamat, tapi uroe ngon malam mantong lalée ngon buet maksiat. Kon hana salah, mandum na salah. Siapa pun punya salah. Cuman nyang tameudoa lé geutanyoe uroe ngon malam, beugeutem peumahfud tanyoe lé Allah. Kiban mahfud? Kon maksum bak geutanyoe. Meunyoe tanyoe manusia biasa, mahfud geukheun. Peue mahfud? Terjaga até dengan penjagaan Allah. Andai kata geutanyoe tersilap, peue tersilap? Roh meupeubuet buet salah. Kon tasengaja that untuk tapeubuet salah. Tapi geutanyoe ka roh meupeubuet salah. Langsung geubri sadar lé Allah. Roh meukheun peue? Astaghfirullahalazim. Meunyoe teukeudi roh brok até teuh keu gob, nyan até tanyoe langsung ipeugah, "Astaghfirullahalazim." Ataupun lé geutanyoe bak tajak-jak teujadi desya, até geutanyoe langsung yue kheun bak babah, "Astaghfirullahalazim," peue roh tapeugah keu gob. Peue roh lôn jak keunan, peue pulan, peue pulen. Nyan geukheun mahfud. Peue mahfud? Terjaga geutanyoe daripada buet salah. Lheueh meupeubuet salah, Allah Taala neubri keusadaran keu geutanyoe untuk roh tataubat. Dan nyan ureuëng nyang paleng gét. Meunyoe Allah Taala ka geusayang keupada hamba, hamba nyang berbuat salah, maka Allah geubri keusadaran untuk bertobat. Kon reuncana taubat, memang tataubat. Peue treuk lé makna taubat? Taubat nyan dasar kalimat daripada inabah. Peue inabah? Keumbali. Takeumbali ho, tapuwoe droe teuh bak Allah. Keumbali keupada fitrah, keumbali keupada keusucian. Peue keumbali keupada keusucian? Keumbali geutanyoe bak Allah lagée ban tajak baroe jih. Geuyue puwoe droe até tawoe bak Allah, beulagée tajak meunan tawoe. Kiban tanyoe watée lahé teuh jameun? Hana desya. Ban lahé geutanyoe keureutah putéh. Ban lahé geutanyoe gleh. Lagée kaca hana meucue-cue. Óh watée tawoe bak Allah beulagée thot. Peugah lé Nabi, "Kullu mauludin ala fitratil Islam." Ubena ureuëng nyang lahé dalam donya, mandum lahé jih di ateueh keusucian fitrah. Dan nyoe tanyoe karab-karab fitrah ho. Man peue fitrah, peue han. Ha, nyan bak droe teuh. Ha, nyoe karab uroe raya fitri, fitri keunoe, fitri keudeh. Ha, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahé batin. Sipanyang jalan. Ha, ureuëng meuáh desya, meuáh inoe itu meuji, po nyang ka tameuáh-meuáh bak jalan. Ha, bang ka meurumpok ureuëng, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam," meuáh desya lôn, lahé batin donya akhirat. Ha, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Puseb ngon peugah-peugah nyan. Oh, ha, ngon ilham. Ha, nyan na mangadam na. Lheueh tacue kubeue gob saboh beue. Meurumpok beungoh raya minal aidin wal faidin. Kubeue gob, beue-beue tabloe. Ha. Ha, si meunan. Meunyoe desya upat gob dan gob ka jiteupeue tanyoe na taupat jih, nyan payah lakée meuáh biet-biet. Payah jak jak peugah. Tapi até tapeugah hana jiteupeue lé po ilop. Nyan jeuet tataubat lé geutanyoe tapeugah bak Allah. Ha, tapi biet-biet cit taubat dengan benar. Oh. Mana ujian? Ha, cocok. Naga. Ha. Jadi geutanyoe mandum dasar jih suci. Suci daripada dosa. Maka dapat kemenangan apabila disucikan akan dia daripada segala kejahatan yang di dalam hati. Meunyoe Allah Taala sayang keu geutanyoe kan, han geupeubiyeu lé Allah Taala geutanyoe lheueh peubuet desya, desya sabe-sabe. Hai teuh desya sabe-sabe. Tanyoe na tapeubuet desya. Euntak ngon uroe nyoe hana tataubat, tapeubuet desya di muda di baroe jih. Tapeubuet desya di ban-ban balek. Euntak ngon uroe nyoe gohlom tataubat, nyan hana geu-eu tanyoe lé Allah. Itu alamatnya Allah Taala hana geupeumahfud geutanyoe. Lam tuboh tanyoe, lam até tanyoe na malaikat nyang geuboh nan malaikat hafizah. Lagée tapeugah beungoh jih, na sidroe malaikat dalam até geutanyoe nyang geuboh nan malaikat hafizah. Artinya malaikat nyang jaga geutanyoe bék rhot dalam salah, bék rhot dalam buet. Bék rhot dalam buet salah. Meunang malaikat meunyoe teukeudi tanyoe na taibadat na bantuan Allah. Meunyoe hana akan dipeutalu tanyoe lé syaitan, iblih. Ha, bak tanyoe na jin geupeugah saboh. Watée lahé teuh saboh sapeue geubri lé Allah. Jin sidroe, malaikat sidroe. Ha, nyan jin droe teuh. Teuh meuninggai di teungoh. Ijih hana iduek bak tanyoe. Begitu iteubiet nyawöng, geucok geutanyoe lé ureuëng nyang udeb geuteumanoe, meunyoe geukheun lé ureuëng jameun, meunyoe kheun bahasa geutanyoe. Dah na? Nyang beujai. Jam salah kali. Jam. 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 Amin, jak duduk. Duduk. Duduk bukan. Watée ka meuninggai geutanyoe, jih teubiet. Teubiet wék-wék keudroe. Jak keunoe, jak keudeh, peuhi ureuëng nyoe, peuhi ureuëng jih. Bahkan kok hi-hi po. Tho po keu geutanyoe. Kana lagèe ureueng peugah burung. Ha, na ureueng meuninggai, meuninggai mandeueng. Nyan nyang biasa jeuet keu burung. Ha, kamoe wéh-wéh lam jurông nyan, ka iadong bak simpang peuet jih. Ha, ka itutôp ureueng woe keudè. Ha, óh lheueh nyan ka ijak bak ureueng nyang keuneuk sakét. Ka ipeugah hawa lincah. Hawa boh meumplam. Hawa boh jambèe hana malèe mubah itan lé. Hana teupeu-teupeu doh hawa. Nyan, tanyoe kana tadeungoe-deungoe nyan, tadeungoe-deungoe rumoh udép. Nyoe sang sinyan. Toh sinyan? Nyan keuh sinyan. Sinyan nyang teusoe lé geutanyoe. Sabab teujak bak ureueng nyan hi ju. Cara duek, cara peugah haba. Geutanyoe meutatudôh treuk. Si pulan na iwoe lam. Ha, ka ijak lam jurông nyan, ka deuh bak ureueng. Ha, geumeugah-meugah jameun lam jurông nyan deh nyoe, hom droe kudeungoe ceurita. Ha, nah, ha, lam jurông nyan, ha, nyang jalan nyan. Kudeungoe ceurita ureueng peugah, kueu tan sapeue pih han. Ha, hawa tataneuk meureumpok sigoe, hana tatupat meureumpok pih. Ha, taneuk jak peugah-peugah haba, hai peukenalan. Ha, bèk hana meuduri sagai. Ha, tanyoe jamé ka bèk hana meuduri ngon awak soe lôn. Hai tem meureumpok. Ha, hék teuh preh-preh hana nyang meusiat. Tanyong lé ureueng ban lewat. Ha. Hai ho kajak, hana iseuôt. Ho kajak, ya. Geupike lé ureueng biet-biet. Jak ju. Nyang putra bak muka keudum putéh, gapah. Nyoe. Ha, lam jurông nyan. Nyoe. Nyoe ceurita nyan. Ka nyoe hai ureueng droeneuh deuk sagoe nyoe, nyoe. Ha. Geupeugah lé ureueng kok hi. Saboh hi. Hai hi ureueng nyang nyan, ilôn padang kuturi. Geupeugah hi ju. Nyan kon ureueng nyang ka meuninggai. Ureueng ka meuninggai ka tatanom, gobnyan ka gleh, gobnyan ka suci, gobnyan ka bèrèh. Manyang wét-wét nyan saboh cit, nyan keuh nyan jih nyang lahé sigoe ngon geutanyoe. Ha. Jadi watèe lahé geutanyoe, ha, inan bak pintoe rot Ibrahim. Ha, bak pintoe rot trok teukeunong donya, na jih saboh. Nyan hon tajak iseutôt geutanyoe geukheun karen. Jadi karen nyan jih na keukuatan. Meunyo iduek bak ureueng gèt, jih gèt. Meunyo iduek bak ureueng hana gèt, hana gèt. Nyan keuh nyan, peue nan nyan, chip syaitan. Sinyal Iblih. Mawa-wa icok. Nyang karen nyan si bangai. Jih bak lahé bangai teungingi hana jiteupeue-teupeue. Ha, meunyo teukeudi jak beuet, tuboh teumpat jih piôh jak beuet. Nyang singoh até hana lé teumpat iduek, nyan jih jak beuet cit. Nyang keujeuet bèk teukeujeuet teusingoh. Tajak-jak, teungoh malam kan, na ureueng inoe hi tanyoe. Hai tanyoe kadang ka meuninggai, nyan lé ureueng laén. Ha, ka teuduek inan meulukong-lukong lam seumeujid. Tajak tawatan agoe. Kan burông ha. Jih. Tawa jih nyang ék-ék beuet. Nyan meunyoe andai kata itanyoe nyang tapeubuet nyan lillah. Ha, nyata nyan na keujadian nyang geungieng-ngieng lé ureueng-ureueng awai dan ceurita nyan na bak geutanyoe, euntak ngon uroe nyoe na. Maka jih tanyoe tameudoa putra, beuhusnul khatimah. Watèe meuninggai geutanyoe, dari udép sampoe ngon maté teuh, beugeujaga geutanyoe lé Allah. Mahfud. Meunyoe Allah Taala hana geugalak keupada hamba nyan, meunyoe Allah Taala beungèh keu geutanyoe, akan geupeubiyeu geutanyoe lheueh tapeubuet desya, lam desya sabe-sabe. Walaupun hana tatamah lé desya laén, desya jameun hana tataubat, nyan han hapus. Meunyoe desya rayeuk han hapus, walaupun lawét nyoe ka taibadat-ibadat, hana tajak taubat nyang beutôi, nyan hana meu'ah lom bak Allah. Kalau Allah, tanyoe tatitanda droe keudroe teuh. Kalau Allah membiarkan diri geutanyoe untuk belajar bertobat, berarti Allah sedang neubuka pintoe ridha keu geutanyoe. Tetapi meunyoe andai kata na, ureueng dalam dunia nyoe geupeubuet salah, hana merasa bersalah, maka nyan itulah kesalahan yang benar-benar salah. Meunyoe salah, mandum na salah. Ha, nyan juga mulai daripada até. Apabila disucikan akan dianya hati oleh Allah daripada segala kejahatan, meunyoe até tanyoe ka gleh daripada segala buet buruk nyang na dalam até, dan yaitu yang diberi kejahatannya dan diberi celaka apabila dicampurkan akan dia dengan segala maksiat, dan adalah hati itu yang berbuat taat pada hakikat bagi Allah Ta'ala. Dan hanya saja hasil atas segala anggota yang zahir daripada segala ibadat, ya, dengan daripada segala ibadat itu, sebab Sebab dasarnya daripada cahaya hati, cahaya nur hati yang baik. Dan lagi adalah hati yang jahat itu asal daripada segala maksiat. Kemudian maka, musiran berjalan ia daripadanya kepada anggotanya yang zahir, maka jadilah anggota yang zahir itu berbuat maksiat akan Allah Ta'ala. Karena segala kejahatan anggota yang zahir itu berbekas daripada kejahatan yang ada di dalam hati. Nyan ka geucok keusimpulan. Göt hana göt geutanyoe, meunyoe göt até. Meunyoe até geutanyoe göt, sadar geutanyoe. Karena adak taubat, rasa penyesalan, menyesalkan bak babah. Lagée takheun meunan, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma inni zalamtu zulman katsiran kabira, wa la yaghfiru dzunuba illa anta, faghfir li maghfiratan bi rahmatika ya arhamar rahimin." Jeuet doa nyan. Jeuet kan? Karena neukheun lheueh tahiyat, ha? Lheueh innaka hamidum majid. Nyan doa meuleumpah lagak. Dan doa itulah nyang neubaca jameun lé Nabi Allah Nuh. Ha? Watée Nabi Nuh dalam pruet eungkôt, ha, doa iktiraf. Peuduek peungaduan droe bak Allah. Neuklik neumo bak eu. Peue salah Nabi Nuh? Neukeubah umat karena keucewa até neuh, hék neuh neupeugah, hana soe peutéh. Peugah lé Nabi Nuh, "Lôn pulan, lôn puléh, lôn Rasul Allah, neupatéh lôn. Neutaubat." Neupatéh Allah Taala Tuhan nyang seubeuna-beunarnya, bék neupeusyarikat Allah. Meunan-meunan geupeugah Nabi Nuh. Jadi ureuëng geupatéh. Watée phon-phon geupeugah Nabi Nuh geupatéh. Cuman i Nabi Nuh na saboh doa. Na doa nyang na bak Nabi Nuh nyan na neupeugah ceurita nyan dalam kitab Uqudul Lujain na, dalam kitab Yawaqit Jawahir na. Peue doa Nabi Allah Nuh, "Ya Allah, teukeudi meunyoe na jatah susah lôn uroe kiamat, bék neubi keu lôn, ya Allah, susah uroe kiamat." Karena uroe kiamat teungoh mandum na beuban, uroe kiamat teungoh mandum na peusoalan. Hai mandum nabi-nabi geupareksa lé Allah. Hai geupareksa peue tugaih geuh jameun inoe lam donya. Karena mandum akan geusoalkan lé Allah. Jadi Nabi Nuh neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, teukeudi meunyoe lôn na jatah susah dalam nanggroe akhirat, bék neubi susah uroe akhirat, ya Allah. Inoe donya ju neupeususah. Bék susah lôn idéh. Sabab meunyoe neupeususah lôn idéh, ya Allah, susah that-that. Bacut susah uroe kiamat, nyan susah nyan hana ubat. Hana pat peuseunang droe, meunyoe ka susah nyan hana ubat lé." Tieb sabe-sabe geumeudoa, uroe-uroe malam geumeudoa lagée nyan, "Ya Allah, meunyoe na jatah susah lôn teungoh uroe kiamat, bék neupeususah lôn, ya Allah. Ilôn, ya Allah, neupeususah inoe donya mantong." Karena geupeugah lé Allah Taala rayeuk that tanggong jaweueb bak uroe kiamat. Nabi Nuh, dia hai neupike. Hai neupike geuh nyan kok susah uroe kiamat. Meugeumeudoa bak Allah, "Ya Allah, bék neupeususah lôn i donya. Bék neupeususah lôn uroe kiamat. Neubi donya." Karena ka sabe geumeudoa, geuteurimong doa geuh nyan lé Allah. Geutreun Jibril geutanyoe, "Wahai Nabi Allah, wahai Nabi Nuh, beutôi geutanyong lé Allah Taala nyang droeneuh lakée nyan? Peue maksud droeneuh, hai droeneuh lakée bak Allah Taala meunyoe na susah uroe kiamat neulakée beugeubi nyoe donya aju? Beutôi. Bit, bit, kami teukeudi meunan neupeugah ngon lôn tueng lapor bak Allah." Geulapor teubalek lé Jibril, "Nyoe ya Allah." Ka nyoe nyang lagée peugah nyan, neupeusaksi lé Allah Taala bak malaikat, kon Allah Taala hana geuteupeue, geupeusaksi. Dudoe neupeugah lé Allah, meunyoe lagée nyan ipeugah, neupeutrön wahyu lé Allah Taala bak Jibril keu Nabi Nuh. Peugah bak geuhnyan, meunyoe geuhnyan geulakée susah inoe lam donya, yue jak bak ujong gampông jih, inan bak ujong gampông nyan na sidroe aneuk dara, nyang rupa jih lagée nyoe, lagée nyoe, keuluwarga jih lagée nyoe, Peugah bak Rasul lôn, yue meukawen ngon jih. Putra ni? Pet-pet. Pat pet-pet ni? Mita hai pet-pet tu. Nah, inan pat. Lam pluek aku haji idéh na. Idéh na pet-pet, jak lé Bang Bi lé. Deh. Jak, jak. Pat na pet-pet. Jak nyoe. Nah, inan na pet-pet, jak nyoe. Oh, jak judi pet-pet. Nah. Jadi, 'oh watée ka lagée nyan, geupeugah Jibril na peugah, droeneuh geuyue meukawen ngon ureuëng inong bak ujong gampông jih, nyang rupa jih lagée nyan, lagée nyan. Nyan jawaban geujok lé Allah. Ka keujeuet. Jadi, nyang taneuk peugah peue? Nabi Nuh neulakée bék susah lé uroe kiamat, ubena susah uroe kiamat, beugeujok susah inoe lam donya singoh uroe kiamat gobnyan beuaman. Keu ata nyang geugeulantoe uroe kiamat, geujok ureuëng inong sidroe keu peurumoh. Neupeugah lé Allah Taala, "Yue meukawen jih, yue meukawen Rasul lôn deungon ureuëng inong nyan." Neuci bayang, kiban hi ureuëng inong keu geulantoe susah uroe kiamat. 'Oh watée geungieng peurumoh lagée geu-eu ma'op. Hana uroe nyang hana susah, per detik. Sakét ulée Nabi Nuh, wallahu alam. Tapi gobnyan ka neulakée, hai geutheun uroe kiamat. Nyan ban doa. Dan tanyoe lagée nyan cit tameudoa, na tameudoa. Ya Allah, bék neupeubrat lôn inoe lam donya, ya Allah. Jangan Engkau beratkan cobaan di ateueh lôn, ya Allah. Teungoh uroe kiamat. Kalau seandainya na cobaan nyang jatah lôn uroe kiamat, ya Allah, neubi ju inoe donya, ya Allah. Adak han ék lôn theun, lôn ci theun, ya Allah, neubi keukuatan keu lôn. Tapi na talakée lé geutanyoe. Ya Allah, neupeumudah pulan, ya Allah, neupeumudah pulen. Ka talakée bak Allah. Nabi Allah Nuh lheueh neupeugah meunan lé Allah Taala, neujak meukawen. Kan ka jeuet keu peurumoh geuh, geupuwoe ateueh rumoh. Kôb jai jamé rumoh Nabi Allah Nuh. Seubeutôi jih ureuëng gampông Nabi Nuh sayang keu Nabi Nuh, galak geuh. Nyan geupeugah lé Nabi Nuh meureutôh-reutôh trok ureuëng. Trok ureuëng meurombongan-rombongan jak tanyong teuntang Allah Taala, geupeugah lé Nabi Nuh deungon lisan nyang paséh. Dakwah Nabi Nuh mangat bak geudeungoe lé ureuëng. Akhirnya ureuëng beriman. Hana treb lheueh duek-duek ngon Nabi Nuh, ipeurumoh di likot iboh-boh pingan keudroe. Ngat gak woe jamé. Na teungku lam donya nyoe, ureuëng inong hana eu jamé. Iya geubeuet-geubeuet laju. Tapi até geulewat han geu-eu teuh jamé. Geuboh kruet geupeugah muka geuh. Nyai jamé hanjang geuduek lakée woe. Na ureuëng modern nyan, nyang kiriman jatah geujok lé Allah Taala. Nyai tanyoe-tanyoe lakoe, taingat ju, ka phui bacut. Ha, nyai ideh singoh phui beu. Meunan sidroe ureuëng inong, teukeudi lakoe na saboh macam, nyan phui ideh singoh. Nabi Allah Nuh lé geupeugah kai meuiman ureuëng, ha, kai peuteh. Man jamé trok rumoh keu ka geubeuet ié. Hai geumeudang lé, hai lé geumeudang. 'Oh watée geubeuet ié nyang keu jamé, geucok lata beusi, pak, geucok. Man ka lagée tayue woe jamé. Meunyoe lakoe hana paih pikeran, meukham icre sigoe ngon glah icre. Bukah glah ka kutaleuek kah kabeh. Jadi 'oh watée lagée han seuleusai peurumoh, hana seuleusai peurumoh Nabi Nuh lagée nyan, lagée nyan geupeulaku, ureuëng teutap mantong geujak. Hana ibeuet ié kah, hana ibeuet ié kah hana. Lheueh meuiman ngon Nabi Nuh, beudôh peurumoh jak dong bak pintoe rot. Itanyong lé peurumoh. Peue geupeugah lakoe lôn? Hai geupeugah na Allah, man ka patéh. Hai geupeugah hana patéh keu ya Rasulullah. Pungo kah. Peue ka deungoe haba ureuëng pungo. Ikah uroe nyoe barô katuri lakoe lôn. Ilôn uroe malam sajan ku. Nyan geuh teuh malam geuéh ulée uyueb na keudeubu. Nyan haba peurumoh ipeu-ulok-ulok Nabi Allah Nuh. Jadi lakoe kah pungo. Ah, berarti kamoe nyan meupeugah haba ngon ureuëng pungo meunan ka. Pusit. Hana ka tanyong-tanyong bak lôn lé. Oh, nyang meunan ka kupatéh kah. 5 minit ureuëng meuiman nyan teubiet julang. Han sakét ulée keu Nabi Nuh. Ha, ék neupike Nabi Nuh neuplueng. Dalam kisah neuplueng, neuteubiet. Geutinggalkan penduduk, neutinggalkan rakyat. neutinggalkan umat. Jadi, ingatlah lé eungkôt. Meunyeusal, Nabi Nuh hana salah. Hana geupeusalah lé Allah. Kalau seandainya Nabi Nuh neuanggap salah lé Allah, hana neupeuteubiet. Hana geuangkat keu rasul. Geutanyoe bék salah tatudoh. Dan Nabi Nuh pih han geucre-cre peurumoh. Na ureuëng peugah na sahabat nyang toe-toe Nabi Nuh, "Kon neucre keudeh. Meunyoe kucre, meurumpok lakoe laén, maté ipoh." Nyan lagée nyan akai. Hai, hana panyang umu. Dan lé geutanyoe ureuëng agam, meunyoe teukeudi meurumpok peurumoh brok akai, nyan takira aju. Teungoh uroe kiamat ka aman. Meususah inoe siat saho pih. Susah uroe, eunteuk kana malam. Teuka malam ka, teuka malam ka teungeut, igob nyan teungeut, igob teungeut, sama-sama teungeut. Walaupun saboh sapat, saboh teuranjang, saboh yub. Nyang pokok jih aman, meunyoe inoe dalam donya. Na aulia Allah Taala, peurumoh gob brok akai. Geupeugah lé ureuëng laén, "Ka meuganggu ibadat, até teungoh geuseumayang ijak peurumoh, imat bak tika musala, yo huwa." Mangka hana teudoh peugah habéh. Ilanya lakoe ibadat. Maté hai geupike lé geuh nyan hamba Allah Taala, ureuëng biasa, bukon ureuëng leumoh cit, geumeungadu bak ngon geuh. Hai geupike keu peurumoh droe, hana keunoe peugah. Nyan that ka kujak u meuseujid kam kom-kom ih, kam pép-pép ih. Ha, teulat kuwoe bacut kai tanyong, nyang pu, teulat that woe. Pu gohlom malam. Padahai tajak ibadat. Kon neukubah keudeh kon nyan saboh peurumoh mumpue cap, 15 boh treuk na nyang hi nyan. Neukubah keudeh. Geukheun lé aulia nyan, "Sayang lôn." Pakon sayang? Meunyoe kucre lôn, irumpok lakoe laén nyang kon lagée lôn, han leubeh simalam. Pakon? Malam phon, iteumiyueb udeb-udeb. Nyan meunyoe nyan peurumoh. Takot meurumpok lakoe hana saba. Jadi, ureuëng nyang brok-brok akai peurumoh, maksud peurumoh droe brok akai kan? Nyan neusaba ju ka jeuet keu aulia droeneuh. Sabab hana nyang ék saba model-model nyan keucuali aulia Allah. Nyan juga adalah dasar daripada até. Meunyoe han ék tapike, berarti han ék tateurimong cobaan. Sabab cobaan nyang geujok lé Allah Taala macam-macam. Na nyang geucoba deungon keuluwarga, na geucoba deungon biaya udeb, na nyang geucoba deungon sakét, na geucoba deungon phét udeb, na nyang geucoba deungon macam-macam. Nyan adalah hak Allah. Yang jelas, orang beriman tidak luput daripada cobaan. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim.